Ou te fiafia lava ou te toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa i lau maimoaga. Ia, aemaise foi o lau tapuaiga, ia ma lau faafogafogaaga Samoa e, ia, i lenei foi teau liugalua o le ta mafutaga. Ioe. Ua foai mai e le Atua o Sapaota ia lenei foi aso matagofie Samoa le atunuu pele, e saga faaopoopo pea i aso o le soifuaga, ia ma le soifua folau o oe le atunuu e pele i le tamapaua ae le poalaku, ia aemaise foi o le faatauvaa o la outou auauna e ao ona tatou faafoi ai ia le viiga, ia tatou patipatia le alofa ma le agalelei o le tatou Tama o i le lagi. Ia o lenei foi ua maua lenei avanoa matagofie, ia e toe toso ai foi le tatou fala, ia, i tulaga lava e pei ona i ai le auaunaga faifaipea a Papalii i le tamapaua ae le polago, ia, aua lava le logologo pui aliiina o lau tapuaiga, ia aemaise foi o lau faafogafoga tapuai Samoa e, ia i so o se tafa o le lalolagi o lele o lo o faapea ona alalatai ai, ia papaaao ai ma saili malo ai le paia ma le mamalu o so o se Samoa, ia aemaise foi le tapuaiga i fanua, ia i nai tuaa sinasina mo tatou matua, ia aemaise o tatou aiga pele i lo tatou atunuu o lo o faapena ona tui mai pea le mulipapaga, ia ma fai le faiva o tapuai, a o saili malo ai oe le Samoa, ia aemaise foi Papalii i le tamapaua ae le polago, ia i nei atunuu ua tatou nonofo maumau ai. O a mai oe Samoa le atunuu pele i lenei foi teauliugalua o le ta mafutaga, ia aemaise o lenei aso matagofie ua foai mai e le Atua mo oe ma au. Ou te ioe, ia, o lo o faapena ona sologa lelei pea ia fuafuaga fai o le tatou atunuu, ia, i tulaga e pei ona totofi ai le tagata ma lana e fai i tiute ma faiva, ia, aemaise foi, ia, o so o se galuega ma so o se taleni ua foai mai e le Atua mo oe le Samoa saili malo, ia, ae faapena foi Papalii i le tamapaua ae le polago. Ioe. Ua e tagai ane Samoa i tulaga e pei ona i ai ia le autū o lagona ma mafaufauga aemaise foi o motugaafa faatamapaua ae le polago, ioe, o Papalii lenei la outou auauna. Ioe, i tulaga ua ou manatu ai leaga o lea ua maea fofola le fala o le Faamasinoga Maualuga o le tatou atunuu, ia, logo foi i itu e fa o Samoa aemaise o tafa o le lalolagi o lo o papaaao ma alalatai ai ia lo tatou atunuu pele, ia, i tulaga lava e pei ona tali ai, ioe, tali ai se faaiuga amiotonu a le Faamasinoga Maualuga o le tatou atunuu i Samoa, ia, i tulaga e pei ona fetosoaina ai faapautolo loi, ioe, ia le 10%, ia aemaise o le ituvai o tamaitai, ia e pei ona faananau ma taumafai atu ina ia faapea ona ulufale i upu fai o le ta atunuu. Ioe. Ua manatu ai Papalii e ao ona faailoa sona ia foi motuga manatu ma se lagona faatauvaa, ia, i lau tapuaiga, ona sa faita ia le tapuaiga mamana a oe Samoa e, aemaise foi o Papalii i le tamapaua ae le polago, a ai o le a musuia e le Atua le amiotonu o Lana Afio e auala mai i le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu. Ioe. 10% sa tapisa ai lo ta atunuu, amata mai lava i lena tausaga Samoa e ina ua maea le faiga filifiliga a lo ta atunuu pele, aua lava taitai o lo ta atunuu. Ioe. 10% o le 51 e le faigofie. Na amata mai le 5, faaopoopo i ai ma le fasi. Ioe, ma le fasi vaega mea. Ioe, i tulaga sa fetosoaina ai lagona. Uma ae ua aumai le faatonuga a le Faamasinoga i le la foi tausaga na se i mavae atu nei ma tulaga e pei ona tapisa ai lo ta atunuu. A, leai, e ono. Ioe, ae o le a le mea lea ua tupu Samoa e i le faaiuga ua taulimaina ma faafofogaina e oe le Samoa tapuai aemaise foi o Papalii ma lana polokalame, ua le lima ma le fasimea, ua le ono, ae ua fitu. Ioe. O le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le polago o Samoa e, ua na o Samoa e tupu ai le faapaseneina o le ola aoaoina ma le soifua taumafai o tatou tagata. Ioe, o le 10% o le 51 nofoa o le Palemene, ia o lena, ua fitu. Ioe, ua fitu. O tulaga lena e pei ona i ai le ta polokalame Samoa e ua ou manatu, leai e ao ona molimoli atu se lagona, ae pe aisea foi ua manatu ai ia lana Afioga i le Faamasino Sili ma alii o le Faamasinoga sa latou tagofia le mataupu, a, leai, ave le tatou faaiuga. Ioe, logo Samoa e fitu. Ioe. Ina ia faapea loa ona tulai mai e le gata o tausala e toalua sa finau atu e le vaega o lo o latou puipuia le aiatatau o ta tagata, le Hero PP Samoa, po o le itu foi o lo o agaia le ta faigamalo i le taimi nei. Ia, ae o le finau mai foi o tausala o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. O le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le polago, e leai e ao ona molimoli le agaga o le faamalo. E molimoli le agaga o le faafetai. E molimoli foi le agaga o Papalii i le tamapaua ae le polago ana faamanuiaga i nei foi tinā o le atunuu po o nei foi tausala o le ta atunuu pele Samoa e i lo latou finafinau lea ua iu ai lava i tulaga sa o latou saili malo ai ina ia faapea ona avea i latou ia ma fofogaaga o latou itumalo. Ioe. O lea la ua mautinoa i le taimi lenei ma ua manino lau tapuaiga Samoa i tulaga e pei ona mai ai le faaiuga a le Faamasinoga i le aso ananafi, a ua filifilia. Ioe. Tausala e toalua mai le vaega a le Hero PP, ia lana afioga ia Aliimanumanu Alofa, ioe, ia aemaise foi le tausala mai le itupa, mai Aleipata Itupa i Lalo, ia, ae le gata foi lea, o le afioga ia Toomata Nora Leota o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ma o tausala lenei ua tusi aao i ai ia le faamasinoga mamalu o le ta atunuu ua fitu ai loa tamaitai i totonu o le Palemene o Samoa i le Paeaiga 17 e pei ona tatou i ai Samoa. Ioe. I tulaga o le faaiuga a le Faamasinoga, o le a le tele i ai se faamatalaga a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ioe. Aua po o le a se auiliiliga o tulaga ua faamautu ai ma tofia ai e le Faamasino Sili aemaise foi o alii o le Faamasinoga Maualuga sa tagofia le mataupu ia nei tinā o le ta atunuu, ua iu le tausinioga ma ua aumai le faaiuga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, ia faatautoina. E faigofie lava. O lona uiga e foliga mai e le mafai. E le mafai outou finagalo ma so'u lagona faatauvaa ona tatou toe finauina ia le faaiuga a le Faamasinoga e pei ona tuuina mai i le aso ananafi i Samoa. Ioe. Lau Afioga i le Alii a Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, ia faatautoina i latou e toatolu, ia, ma ua finito ai foi i tulaga e pei ona i ai ia lenei foi a Faamasinoga sa faapena ona talia, ioe, e le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu pele o Samoa. Ioe, e pau lava si vaega Samoa i lau faafogafoga tapuai ou te fia oo i ai, ona o tulaga e pei ona tofia ai lana afioga ia Toomata Nola Leota, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. I le aotelega o le tuuina mai o le faaiuga o le Faamasinoga i le matau a Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e ma lau faafogafogaaga, a ua manino ai i le ta polokalame, aemaise lava o Papalii lenei e talanoa atu, o le sui tamaitai lea sa tatau i le amataga ina ua tapisa le mataupu lenei ona tofia ma filifilia. O ai? O le Afioga ia Toomata, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le matau lea a Papalii i tulaga e pei ona molitai mai ai le vaevaega o le faaiuga a lana Afioga i le Faamasino Sili aemaise o alii o le Faamasinoga. Ioe. E pei ona mautinoa ai o le tatou atunuu pele Samoa e ina ua maea ia le faiga filifiliga tele a le tatou atunuu i le aso 9 o Aperila 2021, toalima tausala o le tatou atunuu sa faapena ona faamanuiaina. Ioe. Mai lea toalima e toafa i le a ioe e toatolu i le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi o tausala e pei ona avea nei ma Minisita, o le Minisita o Tupe aemaise foi o le Minisita o Faamasinoga o le tatou atunuu. Ioe, toalua i le vaega e puipuia aiatatau a tagata. Peitai ane, ina ua maea le faiga filifiliga tele a le tatou atunuu Samoa, ia, na toe faamavae ai ma faamaamulu ia le tasi o tausala mai le Vaega Faaupufai a le Harold Pipi. Ioe, lana afioga ia Leota, a, e pei ona tulai mai ia i le itumalo o Falealupo. Ioe, o i na aumai ai le faaiuga tusitusia a le Faamasinoga i le aso ananafi Samoa i le matau a Papalii, ina ua faamavae ia le afioga ia Leota i tulaga e pei ona tulai mai ina ua maea le faiga filifiliga. O le afioga ia Toomata Noah Leota, o ia lea i le tulaga maualuga o numera o palota sa faapena ona ia taulimaina. Ioe. Peitai ane ina ua leai se faiga filifiliga e toe faia a lea itumalo, ma ua mautinoa ai le faaiuga i le matau a Papalii i le tama paua ae le po laga. E leai la, e le sese le mea lana finau mai ai. Ioe. Ia le afioga ia Toomata, o ia sa tatau ona see loa ia ona uma lea o le keisi i lena vaitau i le tulaga ua atoa i ai ia le lima tausala i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ae o le fesili tele Samoa e pei lava ona tapisa ai, ma aumai ai foi e le susuga ia Tuilaepa aemaise foi o le Harold PP ma o latou sui, ia le faapaseneina o le 10% o le 51 o nofoa o le ta Palemene. Ioe. Mafuaaga lea na ala ai ona tapisa ma taumafai ina ia faapea ona faaatoa i i le ono tausala. Po o le ituvai o tinā ma tamaitai e faapena ona ulufale i totonu o upufai o le ta faigamalo. Ioe. Ua mautinoa tulaga e pei ona i ai, ma ua fesiligia foi la e le ta polokalame ia tulaga o talaave o le faapaseneina o le 51 lenei e pei ona tatou tapisa ai, ona e foliga mai i le matau a Papalii i le tama paua ae le polago a o le fasimea lea. Ioe, na tautau mai i le 5.1. O lea la ua foliga mai, oi, o lo o i ai le avanoa na tāupeupe atu ai. Ia, aua e leaga pau lea o le faamatalaga tuusao a Papalii i le tama paua ae le polago. Ioe. O le fasimea lea e le i atoa i ai le atoaga lea na mafua ai, ia, ona maua avanoa ia sui po o tausala o le Harold PP lea ua tofia ia ma faamaonia e le Faamasinoga i le taimi lenei. Ioe. Pei lava ona fai atu le taumafai atu o Papalii i le tama paua ae le polago i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. A, o le a le toe tele i ai se tatou faamatalaga. Ae o faamanuiaga ma moomooga alofa e ao ona molimoli i tausala e toatolu nei ua tofia ma tulai mai, ua fai i ai ia le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga o Samoa. A i ai se uiga ia te oe ma lau tapuaiga Samoa? O le a sau matau nonofo i le fitu o tausala ua faapena ona i ai totonu o le Maota Fono o lo tatou. Ae silasila Samoa i tulaga e pei ona i ai lenei vaitau, leai o lele ua o tatou tapisa ma tulaga ina ia faapea ona faagasolo fuafuaga fai ina ia tatou patipatia. Ioe, ia le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi. Ae ua ou nofo Samoa e, ma ou mafaufauga ma ou lagona e ao ona ou molimolitai atu i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. Le uiga o le numera fitu, i lou talitonuga atonu o i na tata'i i ai ia le faatofalaiga i lana Afioga ia i le Faamasino Sili aemaise foi o afioga i alii faamasino sa faapena ona latou tagofia le mataupu. Ia. I le Paeaiga 17 e pei ona i ai lo ta atunuu Samoa e ua fitu i ai Palemia ua tulai mai o le ta atunuu. Ioe. O le uluai Palemia o le ta atunuu i le 1962, o le Afioga ia Matafa Faumuina, ioe, le tuaa o le Afioga ia Fiame. O le uluai Palemia lea o le ta atunuu, ae ua fitu i ai i le vaitau lenei o le a faailogaina ai ia le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi Samoa ia Iuni lona aso muamua, ua tulai mai ai le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa, o le numera fitu lea o Palemia o le ta atunuu. Ioe. Ae o ia foi o le uluai tausala. E le gata i totonu o Samoa, ae o le Pasefika ua filifilia ma tofia e avea ma Palemia, avea ma Taitai o se atunuu e pei ona i ai lo ta Malo Tutoatasi o Samoa. Numera fitu. Ioe. E numera fitu. Ae ina ua maea le faiga filifiliga i le 2021 Samoa i le aso 9 o Aperila, o le Afioga i le Sao Faapito e le i faia sana faiga palota. Na tasi moemoe i ai ia le faatofalaiga a lona itumalo ma ave i ai le faatuatuaga lea ua faaeaina ai i le taimi lenei ma ua filifilia e avea ma Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae ua filifilia foi e avea ma Palemia Tamaitai o le ta atunuu. E fitu i ai Palemia o Samoa. Ioe. Afai la Samoa e te tau maitau mai tulaga ua ou nofo, ioe, ma fetalai i ai ia se lagona faatauvaa o Papalii i le Tamapoua ae le polago i le taua o tinā ma tausala e pei ona tofia nei, e atoa i ai ma fitu i ai i latou i totonu o le Maota Fono o Samoa. A. E ao ona tatou patipatia Samoa i le 60 tausaga o le ta atunuu ma le ta Malo Tutoatasi o Samoa ma lona Palemia Tamaitai ua tulai mai e fitu i ai Palemia o Samoa. Ono ma le tasi ua fitu. Ioe. E ui lava e ao ona tatou faagaloia le tulaga e pei ona i ai ia le faapaseneina o le 51 o nofoa o le Palemene mai le 10%. Ua manino i ai ia le tulaga soifua i le tofamamao ma le tofa fetalai o le tatou atunuu e oo lava i alo ma fanau aoaoina. Ioe, pupugi pea o tatou mata ma outou fofoga ia i tulaga pe afai e tapisa mai nisi tagata e ese atu ia i tatou a se na o Samoa lava e maua i ai ia le faapaseneina, ioe, o le 51 nofoa o lona Palemene mai i le 17. Ia taatia lena vaega. Pei lava ona ou fai atu, e molimoli le agaga o le faafetai. Ae a e fua foi Samoa i tulaga e pei ona i ai ia le taumafaiga a le Atua o Sapaota ma le foafoaga o le lalolagi o lo o e soifua ma o tatou ola ai, a, e ese le malie ma le taua o le numera fitu. E ono aso sa galue ai ia lo tatou Tama o i le lagi. Ioe. Ono aso sa faapena ona ia fausia ai oe ma au e ala mai i le uluai tagata, ia Atamu, ma Eva i le faatoaga i Etena, ma fuafuaga, mea uma matagofie ua e silasila i ai. Ae o le aso fitu, na malōlō ai ʻo ia ina ua maea galuega uma. O le numera fitu lava lea tau faamatala e Papalii le Tamapoua ae le polago i lau maimoaga Samoa, leaga e taua. E taua lenei vaitau aemaise o le Paeaiga 17. Ua e faafofoga mai Samoa, aemaise o le Paeaiga 17 lenei ua i ai lo ta Faigamalo ma le ta Malo saoloto o Samoa. Ioe. E ui lava la ina ua aumai foi se finagalo o le Afioga i le Minisita o Tupe, ioe, le Susuga ia Mulipola Anarosa i le tulaga o lona foi finauina o le tofi o lona itumalo i le toaono o alii sa latou tauva, fitu ia te ia, ae na ia manumalo i le tulaga ia, lea ua tofia ai ma avea o ia, ia, ma Minisita o Tupe, se uluai tamaitai. Ioe, o le tatou nuu Samoa e ua tofi i lea tofiga maualuga, a, e na te tagofia ma limalima lelei i lana faasoa tulaga e pei ona i ai le tamaoaiga o le tatou ua filifili ai o ia o le uluai tamaitai Minisita o Tupe i totonu o le tatou nuu pele o Samoa. Fitu. Ioe, o le taua lea o le numera fitu. Afai la Samoa i le tulaga e pei ona i ai le faaiuga i le Faamasinoga i le aso ananafi, ioe, ou te ioe ma talitonu e le o mafai ona nofo lelei ai lau tapuaiga ma lau maimoaga. Ae mo Papalii i le tamapoua ae le polago i lau faafogafoga ma lau tapuaiga i le taeao lenei. A, e momoli le faafetai i le Atua ua faaiuina lea foi mataupu ogaoga aemaise o le umi ona totoso mai, ae se i faamautu lelei tulaga i totonu o le Maota Fono o Samoa, leaga ua see le sa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le faigamalo na filifilia e Samoa ae faamanuia i ai le Atua o Sapaota. Lea la ua uma sia vaega. Ioe. E le tatau ona tatou toe saga tapisa i ai. Pau lava le agaga o le tamapaua ae le polago i lau tapuaiga Samoa i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga, momoli ia o le tatou faamanuiaga. Molitai o tatou lagona lagolago ia i latou ua tofia. Ia, e pei ona atoa i ai le numera fitu, ia, o tausala i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ia. Ae o le tuualalo a Papalii i le tamapaua ae le polago i le faigamalo ua filifilia e oe Samoa e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia gata ai le Paeaiga 17. Ioe. Ua tatau ona i ai ma toe teuteu lelei Tulafono o le Faavae e pei ona tatope talau e Tuilaepa ma le Vaega. Leaga o i na mafua ai ona tele le gasu. Ioe. Na mafua ai ona agai i luma ma toe foi i tua, o i autafa si a tatou amio, ona o mea sa faatakope, e le i tagofia lelei ma iloiloina i tulaga mautū e Tuilaepa ma le HRPP i lo latou tulai mai. Lea la e tupu ai le kapisa lenei. Ioe. O i ua ou manatu ai, a, momoli loa le tuumumusu i lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi o lona auvaa i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi le faigamalo ua tulai mai e kapeteniina le sa o Samoa. That's it. Ua tatau ona uma i i. Ioe. Ua tatau ona toe iloilo ma faataoto lelei tulaga o le Tulafono lenei o Faiga Palota, a, ina ia aua ne i toe tupu i le lumanai, aemaise o le tutupua'i o alo ma fanau o le ta atunuu pele Samoa. Ioe. Ua lava lea, ua lava ai i i le Paeaiga 17 e pei ona tatou i ai i le vaitau lenei Samoa, a, ia le tele o nei faaletonu. Leaga e le se tamai mea. E faalumaina ai so o se Samoa i le va nonofo ai, aemaise outou alo ma fanau, ma sa'u fanau Samoa. Ia, i tulaga e taumafai atu ai i aoaoga, ae fesiligia le tulaga o le 10% o le 51, lea ua aumai e le gata o le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu, ae na tapisa i ai taitai o le ta atunuu. Lea la ua le, ua le lima ma le fasimea, ae ua fitu. Ua tatau la ona uma ae le Paeaiga 17, ia ua kolosi uma le tele o nei gasu. Ia, ua tatau ona matuai tafia ese. Leaga le upu tautino o Papalii i le tamapaua ae le polago i lau tapuaiga Samoa. O tausala o le ta atunuu, o tamaitai o le ta atunuu, o le upu tautino ua tumatila lo latou tulaga. Ioe. Ua manino i la outou silasila ma la outou tagatanai aemaise foi o le vaai a Papalii, tulaga e pei ona i ai i totonu o nuu ma afioaga ma itumalo. Le faatauaina o tinā ma tamaitai o le ta atunuu. Ioe. Ua le gata ina latou taulimaina suafa maualuluga o aiga, lea e mafua ai ona taumafai ina ia faapea ona finau o latou tagata ina ia saofaga i totonu o le Maota Fono i Tiafau. Ioe. E ese le taua. Ia faamuta ai i le Paeaiga 17 ia tulaga e pei ona taumafai atu ai Malo aufaatasi ma latou fuafuaga faavalevalea, lea ua ala ai ona tupu le mea lenei. Ioe. Lea sa talia lelei e Tuilaepa. Talia lelei e Tuilaepa. E ui lava la ina ou talitonu ma ou ioe Samoa e a, ia, ua tasi le maka ua foai e le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu mo Tuilaepa. Leaga sa tapisa ai Tuilaepa, e aoga outou faalogo mai ia te au. Ioe. O au lenei e ona le formula sa fai ai le Tulafono lenei. O le upu tautino. O le upu tautino. A sole, ua tasi le credit a lau tama o Tuilaepa i i le va lea. Ioe. Ia aemaise foi o, ioe, o le paka lea o le MCO. Ua tasi, ua tasi maka lelei a le ia. A o lea e sauni atu le NCEA ia tamaiti i lenei vaitausaga. Ia ma taumafaiga o latou aoaoga Samoa. A, a o lea ua muamua avatu e Papalii le tama toeua ae le polago e lagolagoina ai. Ioe. Ia le faaiuga faavalevalea a le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu Samoa. Lea na aumai i le aso ananafi, leaga o le upu tautino lena. Ioe. E le malie i lau tapuaiga, ioe, e le oso ai se fiaata o se isi. Ioe. A o le tumumusu o Papalii i le tamapaua e sa le tagi. Ioe. E sa foi lo tatou tomumu. Ae ao ona tatou talia, leaga o lea ua ou taumafai e avatu i lau faafogafoga tapuai Samoa e tulaga e pei ona i ai le taua o le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi, ae fitu i ai i le paeaiga ma le tausaga lenei e atoa i ai le 60 tausaga, le tele o le numera fitu is a lucky number, ioe, o le tumatila o le tausala o Samoa, le tamaitai o Samoa, le Afioga i le Sao Faapito, ioe, Fiame Naomi Mataafa, e fitu i ai Palemia o le tatou. Ioe, e ese le taua, e ese le taua ia Papalii i le tamapaua ae le polago i lau faafogafoga. Faafetai, faafetai le mafuta mai. Malo Tupai, ia aemaise foi Saimani, faafetai le mafuta mai leaga o outou o suli o le aiga o Papalii i le tamapaua ae le polago. Ioe. Mea lea Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafoga, o lagona ia o Papalii e tau faamatala ai. Ioe, i lau maimoaga ma lau faafogafogaaga ia tulaga e pei ona i ai ia le iuga a le Faamasinoga i le aso ananafi. Ioe. Tatou ave la le credit i le tumuai o le alii lea o Tuilaepa, leaga o ia sa tapisa. Sa tatau ona outou faalogo mai ia Tuilaepa. Ai upu ia a se Ioe. Sa tatau ona outou faalogo lelei mai. Ioe. O au na faia le Tulafono, o au e ona le formula. Sa mai le upu. Lea la ua, lea ua faatino e, ioe, faatino e le Afioga i le Faamasino Sili. Ioe, ia si mativa. Ai se o ke ofo sole i lenei Faamasino Sili. Ioe, ia ae le gata foi lea o le Afioga ia Vui. Ia ma le Afioga ia Vaai, ua leaga o i latou ia na tagofia le mataupu. Sole, se ou te ofo i lo outou le vaai mai i le tapuaiga a Samoa. Ioe, e le faigofie le tapuaiga a Samoa i lenei mataupu, leaga ua fai si leva, ua fai si leva ona fetosoaina faapautolo loi ia le finagalo o le atunuu. Talu ai outou mea. Ae agavelo mai lava la outou faaiuga i le amataga o mea uma. A. Ioe, ua uma le kapisa. Ioe, ua uma le kapisa, tai pei lava o, o upu a le faleitu o Petelo. Ioe, lea la ua oo i le taimi a e pisa loa ou pisa. Lea la ua amata ona tau pisa atu Papalii, iloga fia ata. E le o se le fiafia, iloga fia ata i tulaga. Ia, e pei ona faapaseneina ai i le 10% o le 51, ae ua fitu. Ae ua fitu. Ia. O le aso 17 o le masina lenei, o le aso lua le vaiaso fou Samoa, o le a toe faapena ona toe usuia ai le fono a le Palemene o le ta atunuu. Ou te ioe ma ou talitonu, o le aso foi lea o le a faapea ona faataunuuina ai le faatautoina o nei tausala e toatolu e pei ona aumai ai, ia, le faaiuga a le Faamasinoga i le aso a taeao. Ae ua ou taua ia le usuia o le fono a le ta atunuu i lea vaiaso sa o muamua mai i le aso 17 o le masina lenei Samoa e leaga e i ai mataupu, ia, e fiafia tele Papalii e talanoa ai ma momoli atu ai i lau tapuaiga ma lau faafogafoga tapuai o ou lagona, leaga e le tatau ona tuumamaina. Ia. O lo o taatia lava tulaga e pei ona i ai ia le lipoti a le Komisi na latou suesueina tulaga e pei ona i ai le faaletonu, ia, i faamasinoga o fanua ma suafa o le ta atunuu, leaga o lea itutino o le faamasinoga e taua mo oe le Samoa, e taua mo Papalii le Tamapaua ae le Polako. Ioe. O lo o tatou talia le aotelega o tulaga e pei ona i ai le sailiiliga ma le suesuega a le Komisi na tofia faa-Palemene e latou te tagofia le eseese o lomiga, ioe, na faapena ona faasaini ai ia le aao o Lana Afioga i le Ao Mamalu o le Malo o Samoa. Ia ese le mea lea na aumai loa faatau, ioe, aumai faagaoioi ai si a tatou amio i tua e le itiiti. O le upu tautino o Papalii i le tamapaua ae le polago e le itiiti le mataupu lenei. Ioe. Leaga e i ai ma le e ma i latou na latou faatinoina lea soligatulafono ogaoga i tulaga e pei ona i ai ia mataupu ua faapena ona pasia i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ioe. O le vaiaso fou foi Samoa e i le toe ae o le fono mamalu o le ta atunuu, a o le a e faafofoga ma ou faalogologo i tulaga e pei ona tofia ai e se tasi foi o Komiti Suesue o amioga, ioe, o amioga e pei ona aafia ai ia le susuga ia Tuilaepa aemaise o le failautusi o le latou Vaega Faaupufai, ia, le tofa ia Lealailepule Rimoni Aiafi. O le upu tautino ou te fia talanoa i le mataupu lenei Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafoga. Leaga o lo o faapea ona tapisa pea i laua i tulaga aemaise o le Sui Taitai o le HRPP le fetalaiga ia Fonotoe ma o latou tuualaga i le feagaiga na osia, the Harmony Agreement, i le va o le Taitai o le la Itu, ia aemaise foi o Lana Afioga i le Tamaitai Palemia i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia. E le o toe po ma le Samoa i tulaga i lau tapuaiga e pei ona i ai le faaiuga a le Faamasinoga lenei, ia, le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu. Ia. Ua faamaonia le soligatulafono Tuilaepa, Lealailepule, ia, ma le tinā loia lea o Visekota, ua faamaonia ae leai ni faasalaga. O i lea e tau tata'i i ai lagona o Tuilaepa, Limoni, aemaise foi o Fonotoe i tulaga e pei ona i ai le faasea e pei ona molitai i totonu o le Maota Fono o Samoa e Lana Afioga i le Sui Palemia o le ta atunuu o Samoa. Ioe. O le tautinoga a Papalii i tulaga e pei ona i ai ia lea foi maliega faapea ma osiosi ai ina ia faapea ona faagalo, faamagalo, ioe, ae agai i luga ia tulaga e pei ona i ai, a ua maea ma ua tino. Tino i fea? Tino i o. i le faalemigao i le faamasinoga. E eseese la mea e lua e ao ona tatou tilotilo ma e taga'i i ai Samoa e ma lau tapuaiga. O le faalemigao i le faamasinoga, ioe, o i lea na mafua ai ona ofoofota'i ia Tuilaepa ma Fiame. Aua le gatia lenei mea. Ioe. Leaga o lea lava e tou te faafofoga ma ou faalogologo i tulaga o lo o aumai e i latou nei, ae o lo o faapea mai foi le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, leai e le, e eseese mea. Ioe. Ae ua matau nofo oe Samoa e, leaga o tatou, o tatou o tagata e matau, a o latou o tagata e faalele. Ioe. I le matau la a Papalii i tulaga e pei ona i ai, ua manino, ua manino na aoga. Na aoga ia le Harmony Agreement lenei na fai. Ioe. I le faalemigao i le faamasinoga. Ma ua uma ai i ina. Ae o le faalemigao i le Palemene, ioe, e ao ona matua'i tagofia, e ao ona matua'i sailiili, e ao ona matua'i suesue tulaga e leaga ua nofo fale Satuiamaa i lau tapuaiga Samoa e ma lau silasila ma lau vaavaai i le ogaoga o le faalemigao na fai e Tuilaepa, ia aemaise o Lealailepule Louis ma sui o le Heropipi. Ua manino i ai la outou silasila ma le tatou matapatu i le matautia o le faalemigao na fai e tagata nei. Ma e oo mai lava i le taeao lenei, o lo o fai lava le tuualaga faalemigao e latou te sosofaina ai le mamalu ma Tulafono Tumau o le Maota Fono o Samoa. Ioe. Mo lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, ioe, o le faatuatuaga o le atunuu ua i ou aao. Pei lava ona ou taua o le nofoa o lo o faapea ona saofai ai ia lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le ta atunuu Samoa, o le nofoa e alalatai ai le faaao o le ta atunuu, le tupu o Samoa. No, e saofai ai. E ao la ona i manino tulaga e pei ona i ai le nofoa lea, e ao ona faia le amiotonu. Ioe. Ma o le amiotonu Samoa, e ao ona outou silasila ma outou faafofoga, aemaise o le matamata Papalii i le tamapaua ae le pola, ua faamaonia le tausalaina o Tuilaepa ma Lealailepule ma nisi sui o le HRPP i lo latou faalemigao i le mamalu o le Palemene o le tatou. Ioe. Mataupu lea o lo o talia Samoa e i ai lou talitonuga o le a faapena ona oo i ai ia le ta fonotaga a le ta atunuu pele o Samoa ma ona taitai, ia, i le vaiaso fou o lo o muamua mai. Ioe. E feagai le fiafia ma le olioli ma faanoanoaga. O le a le uiga o le faamatalaga Papalii i le tamapaua ae le polago? E le itiiti le patipatia e sui o le HRPP i le po anapo tulaga e pei ona i ai. Ia, e faamaonia o sui tamaitai e toalua. Ua tusiaao i ai ia le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu ina ia faatautoina e avea ia ma faipule sui momoe. Leaga e ao ona faaupu sao tagata nei. O ni faipule sui momoe ia mai o la itumalo e pei ona tulai mai ai ia lana afioga i le Minisita o Aoga. Ioe. Tasi lea itumalo ua maua lona sui momoe. Ioe. Ia aemaise foi o le sa avea ma faiaoga numera tasi o le Manu Samoa mai le ta matagi, Aleipata Itupa i Lalo, ioe, le fetalaiga ia Fale o Mavaega Titimaea Tafua. A, amuia foi lea tama. Ioe. Ua i ai foi lona sui momoe. Ioe. Ae leaga e faigata o le afioga ia Toomata e pei ona ou taua, ua manino i le faaiuga. O ia lea sa tatau ona filifilia i le amataga. E le o se sui momoe la. O le tofiga tuusao e leaga o i i e atoa i ai le lima o tamaitai ma tausala i totonu o le Paeaiga 17 e pei ona i ai le taimi nei, ina ua faamavae, ioe, ia se tasi o tausala mai le itumalo faapalota o Falealupo o le Afioga ia Leota. Tulaga na e pei ona ou taumafai i lau tilotilo, ioe, i le faauigaina o tulaga e pei ona i ai ia le faaiuga o le Faamasinoga i le aso ananafi Samoa. Ioe. Ae mo le vaiaso fou Samoa e i ai le talitonuga o Papalii e ao ona manino le mata o le vai i tulaga e pei ona i ai le sailiiliga e le gata i le Komiti na o latou suesueina, ioe, ma tagofia le mataupu ua aafia ai ia le Faamasinoga Fanua ma Suafa o le ta atunuu, ia, ae o le faaleimigao i le Palemene, a Tuilaepa ma le Vaega, leai e ao ona matua aumai ai i i le amiotonu a le Maota Fono o lo ta atunuu Samoa i lau tapuaiga, ia, aemaise foi o tatou maimoa atu. O nisi ia o mataupu Samoa e lou atunuu pele ua ou manatu ou te logoina ai oe, le atunuu e pele ia Papalii i lenei taeao liugalua i le ta mafutaga ma le ta polokalame. Ioe. E i ai le ioega ma le talitonuga o Papalii i le tamapaua ae le polago, ua nofo fale i outou finagalo tulaga uma i la outou maimoa atu o la outou faafofoga atu, ia, i tulaga lava o mea o lo o i ai le luga ma le lalo i totonu o le ta atunuu pele o Samoa. E le alu i lalo le paia ma le mamalu o le ta atunuu i le tulaga o e ua aafia, ia, i le Koviti-19, ia aemaise o le Omicron e pei ona tapisa ai le ta atunuu i le faamai oti i le vaitau lenei, ae o lo o faga i luga le fuainumera. Ae ua manatu le ta faigamalo aemaise o le fautuaga mai i le Komiti Faapitoa ina ia faapea ona soifua ma o tatou ola faatasi ma le faamai. E le o agai foi i lalo le paia ma le mamalu o le atunuu ua faapena ona valaauina e le Atua lo latou soifua ona o le faamai. Ioe, ae ua matau atu, ua 23 i latou ua aafia, ioe, ma motusia mafutaga mafanafana ma aiga, nuu ma afioaga ma le Ekalesia Paia a le Atua ona o le faamai. O lona uiga, o le tuumumusu a le tamapaua ae le polago i le paia o le ta atunuu Samoa e lou atunuu pele i o tatou usitaia tulaga e pei ona i ai le puipuiga o lenei faamai i lo outou soifua folau ma lo tatou ola. Fai outou tui. Ioe. Fai outou tui. Faavāvā. Fufulu lelei outou aao i le 30 sekone, ia i le manaia e te kūkū ma fulufulu, fufulu ai ma ou fofoga. Ioe. Ioe. Tulaga lena o mea e tatau ona fai. Ioe. Le gata i nā uiga e ao ona faatino lelei ai. Ia, toeaiina ma le loomatua, ia, alu le toeaina ia e moe i le faleoo. Tuu le loomatua ma tamaiti le isi, ia, e fale i luma. Alu lava le toeaina e toso lou, lou papa ma lou ali. Leaga o le puipuiga. Leaga e foliga mai, e le, e le lemu ae saosao le aafia o tatou tagata i Samoa. Ia i tulaga e pei ona i ai ia lenei faamai i Samoa. Alu, tulaga e pei ona i ai lenei faamai. Ia, o musumusuga ma le tuumumusu a Papalii i le tama paua ae le polago. A, leaga e moni le alofa o Papalii mo oe Samoa lou atunuu pele. Ae o le ta polokalame lea Samoa e ma lau maimoaga ma lau tapuaiga. Ia, i lenei foi tauliga lua o le ta mafutaga. Ioe. Ou te tatalo i le Atua o Sapaota ia i ai lana faamanuiaga, ia i ai lana tausiga, ia i ai lana puipuiga. Le soifua folau o oe Samoa amata mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, ua le gata i le tapuaiga i totonu i fanua o le ta atunuu pele o Samoa, ae o itu e fa o le lalolagi o lo o aitaumalele ai ma nopiai ai, saili malo ai oe le Samoa. Faamanuia le Atua o Sapaota ia te oe lou atunuu pele, ae ola la outou auauna. O Papalii Fio i Vaa Taula mo le lua. ma le ta polokalame faifaipea. Ia, tampoua ae le polago. Ae ka feiloai i se isi aso laka mai. Ae ou te alofa tele mo oe Samoa lou atunuu pele. Soifua ma ia manuia.